basabasa ni Debata na mangongos naposomu. Jadi jempek do sian hami amang sintua Aritonang dan keluarga, amang sintua Sianturi dan keluarga. Hata ni Tuhan i do naeng pasahaton nami di Roma 12 ayat 11 na mandok: Unang ma sumurut ringgas ni rohamuna, partondi na girgir ma hamu, oloi hamu ma Tuhan. Jadi kalau semua, banyak orang mengatakan, amang na burju, amang na dua, na ringgas, ro ma Tuhanta mandok, unang ma sumurut ringgas ni rohamuna. Partondi na girgir, yang cekatan, cepat, rajin untuk melayani. Oloi hamu ma Tuhan i. Asa marsangap Tuhan i marhite hamu, taruli dame las ni roha ruasna. Songon i ma hata sian hami. Ditambai amanta Pandita Sinaga. Iya. Ini beda lagi, beda terus kok. Sekarang udah pilihan dulu nih. Iya, horas ma di hita. Duluan besok doang, Amang. Horas ma di hita, Amang Inang. Las roha do hita marpungu dison. Nangkin hita mangabege hata ni Tuhanta. Jala tingki on muse ro hita di bagas ni hurianta on, i ma laho patupahon ulaon na tung mansai uli, i ma manjalo pasintuaon, i ma damanta, i ma Amang Aritonang dohot Amang Sianturi. Tarlumobi ma keluarga na ro di bagas tingki on, tung las roha. Uli-uli hamu dison. Jadi lam martamba las ni rohanta di bagas tingki on. Alani i ingot do. Bah. Angka parsiajaranta. Na hurang lobi angka amang inang parsiajaranta i. Na denggan i ma hutiti hamu. Angka na hurang i. Ba, pargumurhon hamu ma i muse di tingki-tingki na ro. Alani i, na burju do amang na dua. Songon i ba pendeta di huria on, gabe laos halak on do paingothon iba asa learning. Jadi gabe hita amang learning. Jadi na halak on na dua do. Jadi las roha, gabe tujuh ma hami learning. Sistem ma na mangurupi ulaon pangkobasion ni Pendeta Sirait do hami. Alani hurang lobi 8 bulan ma hami rap marsiajar dohot amang na dua on. Alai mansai semangat do amang na dua on. Jala diparhatutu nasida do laho marsiajar angka dongan tu pasintuaon i. Anggiat ma amang manambai angka naung taparsiajari i, lam marbisuk ma ala amang. Gok do na tarjou, alai saotik do na dipillit ni Tuhan i. Godang dope naeng sijadionta i tonga-tonga ni huria on. Alani i sada kelebihanmuna, nunga aktif di angka hamu di angka seksi, dohot di angka punguan. Jadi berbeda do nian, holan parsiajaran do i asa laho pangkobasi tonga-tonga ni huria on. Alai nuaeng nga gabe adong be tohonanmuna, i ma pasintuaon. Dung marganti calon sintua gabe sintua, disi ma lam gok pergumulan. Alai unang pola mabiar hamu. Ndang hamu laho pasahathon hata ni Tuhan i. Tuhan i do na pasahathon hata i tu hamu, asa dipasahat hamu di tonga-tonga ni ruas ni hurianta i. Ndang ala ni gogomuna, ndang ala ni hamalumuna. Alai Tuhan i do na mamasu-masu. Pamatang, tarlumobi ma lidah molo didok bahasa Indonesia, asa asa targabe pasupasu ma hata na haluar sian hamuna. Nang songon i ma nang di keluarga dison, na songon tongkin do hita adong pembinaan saotik. Kurang lobi 10, 15 menit do na pembinaan i hita. Jala adong do disi tangkas poin-poinna. Angka inang, ingot hamu ma i. Ndang pola godang pembinaan i na tapatupa tingki i, alai pintor adong do sada, dua, tolu, sahat onom manang na pitu. Tingki i na hupasahat hami ulaonmuna songon keluarga ni sintua di tonga-tonga ni huria on. Songon i ma nang tong molo dipasahat bona sintua tu ama, laos songon i do ina i gabe tong sintua di tonga-tonga ni huria i. Menurut amang raja nangkin, molo adong hurang lobi sian sintua i, tong do adong pangkorhonna tu keluarga. Jadi songon nidok ni boru, hea do huingot, ringkot do na malo di tonga-tonga ni huria i manghobasi. Alai na balik ringkot, didok ni ompu i Borus, i ma burju mangulahon angka ulaon di tonga-tonga ni huria i. Molo hamaloon modal, sada peluang do i laho menyambungkon haburjuon i. Alai paling ringkot na burju songon nangkin patupahon ulaon, pitu ulaon ni hasintuaon i. Selamat ma di amang dohot inang dison, jala lam martamba ma pasupasu tonga-tonga ni keluarga. Angka ianakhon pe, tibu ma dapot jumpang parkarejoan, tibu ma martamatan sian angka parsikolaanna. Molo nunga tingkina rongkap ni tondi, dipatulus Tuhan i. Sehat-sehat ma ala amang, jala na parpudi sahat ula tohonan ni amang. Taon ma na jadi di angka ulaon i, Tuhanta ma na masumasu hamu na dua dohot inang na dua dison. I ma hata sian hami, horas ma di hita. Horas. Jadi, ala na